Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр-ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ кун ҫитнӗ ятпа пурне те сире саламлатӑп. Сар хӗвел ӑшшипе, савӑк тӳпепе, ырӑ кӑмӑлпа ҫӗнӗ куна пуҫлама васкӑр. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе ирех паян Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир вара яланхиллех кӑларӑм пуҫламӑшӗнче сирӗн кӑмӑла ҫӗклеме, илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Апла пулсан тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тин таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва? Хӑҫан сипленӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Юрату хӑвачӗпе, савӑк кӑмӑлпа тата, паллах ӗнтӗ, илемлӗ юрӑпа эпир хамӑр кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Паян вара нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ эрне кун. Сӑмах май, Ксюша, эпир паян эрудит кунне палӑртатпӑр. Апла пулсан хамӑр телекуравҫӑсене аса илтерер-ха, мӗн-ха вӑл эрудит? Е кам вӑл эрудит? Чӑнах та, эрудит вӑл анлӑ тавра курӑмлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын. Унпа тем пирки те калаҫма, пӗр-пӗр пулӑма сӳтсе явма пулать иккен. Паллах, кун пек ҫын вӑл нумай вулать, хӑйӗн тавракурӑмне ӳстерет, ҫӗр чӑмӑрне тӗпчет. Пӗр сӑмахпа каласан, пуринчен те аталаннӑ ҫын эрудит вӑл. Ага, енчен те ҫӗр чӑмӑрне тӗпчет тени, апла пулсассӑн вӑл ҫак географи шайӗнче кӑна мар ӗнтӗ, пӗтӗмпе ҫак обществӑна, пӗтӗм-пӗтӗм кашни ыйтӑва сӳтсе явакан е тӗпчекен ҫын тесе каласан тӗрӗсрех мар-ши, Ваня? Тӗрӗс. Ҫак сӑмахсемпе килӗшетӗп. Эрудит тесен, пӗлетӗн, Ксюша, ман мӗнле сӑнар тухса тӑрать. Паллах, вӑл нумай вулать. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче вӑл сахал мар курнӑ. Тӗнче шайне вӑл таҫти вырӑна та ҫитсе курнӑ. Сахал мар ҫынпа калаҫнӑ. Куллен кӗнеке вулать терӗмӗр. Тата нумай ӑсчах тата ӑслӑ тӑнлӑ ҫынсемпе калаҫать. Эп ҫын пек шутлатӑп. Чӑнах та пӗр сӑмахпа каласан, анлӑ тавра курӑмлӑ ҫын вӑл эрудит. Паллах, ку уявӑн тӗп тӗллевӗ вӑл обществӑри пӗлӳ шайне ӳстересси. Ҫак кун интеллектуаллӑ вӑйӑсем ирттереҫҫӗ, логика задачисем шутлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех юлташсемпе пуҫтарӑнса шашкӑлла е шахматла выляма май килет. Ҫавӑн пекех ҫак кун паян эрудит кунӗ пулсан, паянхи кун шӑпах кӗнеке лавккисене ҫитсе килме майсем пур. Тата эп шутланипе вулавӑш залӗсем пирки те манса каймалла мар пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та, паллах, эпир кӗнеке лавккисенче ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашма пултаратпӑр. Ҫӗнӗ авторсемпе паллашатпӑр. Ҫӗнӗ авторсемпе. Библиотекӑра вара кунта, ну, библиотека шайне илес пулсан, вӑл чӑнах та кунта архив та пур, ҫӗнӗ кӗнекесем те пур. Кунта тӗрлӗ ҫыннӑн шухӑш-кӑмӑлне пӗлме пулать, кунта танлаштарма пулать пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн архиври пекех библиотекӑра та унта ҫавӑн пек шайлаштарса тӗпчеме май килнине палӑртмалла. Библиотека тесен, Ксюша, чӑнах та ку ылтӑн вырӑн, мӗншӗн тесен ҫак библиотекӑра, сӑмах май, пин-пин ҫул каялла пурӑннӑ ӑсчахсемпе, философсемпе паллашма майсем пур. Чӑнах та, чӑнах та. Кашнин шухӑшӗ кӑмӑлне пӗлсе, тишкерсе хамӑра валли пӗтӗмлетӳ тума пултаратпӑр. Тӗрӗс, тӗрӗс. Вот паллӑ эрудитсем пирки те палӑртса хӑварар-ха. Итали поэчӗ Джакомо Леопарди тесе палӑртаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех Рим тӗпчевҫи, энциклопедист, ҫыравҫӑ Марк Теренций Ворон тата Британи тухтӑрӗ, ҫыравҫӑ Томас Брау тесе палӑртаҫҫӗ. Чи пысӑк IQ аталанӑва вӑл аталанӑвӗ вӑл 228 единицӑпа танлашнӑ туссем иккен. 1956 ҫулта Америкӑра пурӑнакан Мэрилин Во Саван кӑтартнӑ ҫакна. Вӑл Гиннес рекорчӗсен кӗнекине лекнӗ. Сӑмах май каласан, тӗпчевҫӗсем ҫивӗч ӑс-тӑн юнпа пынине палӑртаҫҫӗ. Ага, ҫакӑн пирки мӗнле шутлан-ха эсӗ, Ваня? Вот чылай ҫак ҫивӗч ӑс-тӑн, пултарулӑха генетикӑпа е вот ҫак юнпа пынипе палӑртаҫҫӗ. Эпӗ ҫакӑнпа килӗшетӗп. Мӗншӗн тесессӗн улми вӑл йывӑҫ ҫинчен аякка ӳкмест пек туйӑнать. Пурпӗрех ҫак енчен те ача вӑл кил-ҫуртра мӗнлерех калаҫнине, мӗнлерех темӑсем сӳтсе явнине, мӗн ҫинчен калаҫнине вӑл илтсе, курса аталанса пырать. Енчен те кил-ҫуртра ӑслӑ калаҫусем пыраҫ пулсассӑн. Аттепе анне ӑслӑ-тӑнлӑ кӗнекесем вулаҫҫӗ пулсан? Паллах. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӑл кил-ҫуртри лару-тӑру та, тата ҫавӑн пекех вӑл чылай чухне аталану вӑл хамӑртан та килет. Енчен те эпир кӗнеке вулатпӑр, тӗрӗсрех телевизор куратпӑр, тата халӗ хамӑра кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне эпир интернет уҫлӑхӗнче те тупатпӑр. Эпир унччен калаҫнӑччӗ санпала, интернетӑн та лайӑх енӗсем те, начар енӗсем те пур. Анчах та интернета та енчен те эпир унпа тӗрӗс усӑ курма пултартӑмӑр пулсассӑн, чӑнах та кунта эпир хамӑра валли кирлӗ япаласем тупма пултаратпӑр. Паллах, ҫак эрудици тени вӑл юнпа пырать пуль тетӗп. Анчах та кунта тӗплӗн каласа пама майсем ҫук тесе шутлатӑп, Ксюша. Пӗлетӗн мӗншӗн? Мӗншӗн тесен, ак сӑмах май, паллах, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсен ытларах ҫакӑн пек маттур ачасем ҫуралаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Тата кунта мӗн каламалла, мӗн каласа хӑвармалла? Атте-анне панипе анчах мар, ачасем хӑйсем тӑрӑшмасан, хӑйсен ҫак тавҫӑрулӑхӗ пулмасан, талпӑну пулмасан, паллах, ҫакӑн пек аталану пулмасть. Ну, эпӗ санпа паллах кунта, Ваня, килӗшетӗп. Кунта сӑмах та ҫук, чӑнах та. Чи малтанах ҫак аталану ӗнтӗ вӑл хамӑртан килет. Аттепе аннесен вара ҫак ачана хавхалантарса пымалла, малалла аталанма, ҫитӗнӳсем тума, чӑнах та. Тата пулӑшса пымаллах пек туйӑнать, мӗншӗн тесессӗн, енчен те ача пӗр-пӗр темӑна е пӗр-пӗр лару-тӑрӑва ӑнлансах е ӑнланса илеймерӗ пулсан, шӑпах унта ҫакӑнта аслисем пире пулӑшаҫҫӗ те. Апла пулсан мӗнлерех кунта мӗн калам пулать? Паллах, юнпа та пырать ҫак ӑс-тӑнлӑх тата ачасен хӑйсен те тӑрӑшмалла. Чӑнах та. Ну, тата ҫавӑн пекех тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, анлӑ тавракурӑм вӑл историнчен пуҫланнине палӑртаҫҫӗ. Ача енчен те вӑл историпе чӑнах та туслӑ пулсассӑн, вӑл историе аван пӗлет пулсассӑн, вӑл ку хамӑрӑн тӑван ҫӗршывӑн историйӗ пирки кӑна мар, ытти ҫӗршыв историйӗ пирки те палӑртмалла, вӑл чӑнах та малаллахи пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳ тума пултарнине палӑртаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех истори ку вӑл пӗрре, тата ҫавӑн пекех ачасене питӗ интеллектуаллӑ е тавра курма аталантармалли задачӑсем шутлаттарма ыйтаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Енчен те чӑнах та ача логика задачисем шутлать пулсассӑн, вӑл пурнӑҫра та тӗрӗс утӑмсем ытларах тума пултарӗ. Халӗ пӗр кунта малтан пурӑннӑ эрудитсем пирки калаҫрӑмӑр, Ксюша. Сӑмах май, кунта аякка каймалла мар. Хальхи паянхи паянхи кунта телевизорпа пире час-часах кӑтартаҫҫӗ. Вӗсене вундеркиндсем тесе палӑртаҫҫӗ. Пилӗк-ултӑ ҫулхи ачасем, сӑмах май, ҫакӑн пек ҫӗршер, икҫӗршер, виҫҫӗршер цифра паллисене астуса юлни мана тӗлӗнтерет. Сӑмах май, тата вӗсем ҫакӑн пек хушса кӑларма та пултараҫҫӗ. Хуш тӗрӗс тӗрлӗ тӗрлӗ япаласем тума пултараҫҫӗ. Ҫак япала пирки шутласан, чӑнах та тепӗр чух шутласа илетӗн, пуҫ ҫакӑн чул компьютертан та лайӑхрах шутлама пултарать-ши тен шутлама. Чӑнах та. Ку... Анчах та ӑсчахсем палӑртнипе ҫыннӑн пуҫ мими компьютертан та лайӑхрах ӗҫлет тет. Кунпа та килӗшме пултаратпӑр, мӗншӗн тесессӗн ҫыннӑн вӑл шутлать, вӑл пуҫ мимипе шутлать. Компьютерӑн вӑл чӗрӗ мар. Ҫапла, вӑл чӗрӗ мар, вӑл тата ҫавӑн пекех ӑна ятарлӑ вӗт-ха программа лартмалла, вӑл ҫак япалана шутласа кӑларма чи малтанах. Тата чи кирли вӑл ҫыннӑн унӑн пуҫ мими кӑна мар, унӑн тата туйӑм пур, чӗри пур, шалти туйӑмӗ пур. Ҫакӑ шӑпах та вӑл ҫынлӑха палӑртать те, ҫак ӑшӑлӑх туйӑм пулни вӑл пире малалла пурӑнма хавхалантарать те. Ҫавӑнпа та чи малтанах мӗнле темле культура шайӗнчен те тавракурӑмран та анлӑ пулсан та чи малтанах ҫак ырӑ кӑмӑллӑх пирки манса каймалла мар. Тӗрӗс, тата шалти туйӑмсем. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, эпир паян эрудитсем пирки калаҫатпӑр-ха. Чӑнах та эрудици кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак хамӑр телекуравҫӑсене ҫак уявпа пурне те эпир саламлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн кам вӑл ир пулсан кӑларӑм пӑхать, кашни кун вӑл чӑнах та тавракурӑм енчен, ӑс-тӑн енчен ҫав тери маттур. Кӑна эпӗ иккӗленмесӗрех калама Халӗ вара, Ксюша, илемлӗ юрӑ пӑхса итлесе савӑнар пулин те. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Пӗлтӗр-пӗлтӗр ҫулчӗ вӗҫре инҫете, манӑн та вӗҫес килет. Кӑкӑр тулли уҫӑ сывлӑшӗ епле шуҫӑм хӗрелсе килет. Ҫӗмӗрт каҫҫи витӗр утап сукмакпа, каҫӑ килет техӗмлӗ. Ҫамрӑк хӗрсен савӑк ял куллипеле юрату ҫунать чунра. Пӗличчен те пӗлменни лайӑхрах, лайӑхрах, лайӑхрах. Каличчен те каламанни ылтӑнах, ылтӑнах, ылтӑнах. Кама паян чун савнине каламас, каламас, ай каламас. Ирхи шуҫӑм киличчен юратас, юратас, ай юратас. Хӗвел айӗнче кӗтетӗп савнине, Чунтан ыталас килет. Сар хӗвел вылять ун ҫутӑ сӑнӗнче, Ас илсен чӗре сикет. Чечек кӑшӑле ҫыхатӑп васкаса, Ӑна парнелес тесе. Ҫӑмӑл уттине итлетӗп шаплӑхра, Телей пурах тӗнчере. Пӗличчен те пӗлменни лайӑхрах, лайӑхрах, лайӑхрах. Каличчен те каламанни ылтӑнах, ылтӑнах, ылтӑнах. Кама паян чун савнине каламас, каламас, ай каламас. Ирхи шуҫӑм киличчен юратас, юратас, ай юратас. Пӗличчен те пӗлменни лайӑхрах, лайӑхрах, лайӑхрах. Каличчен те каламанни ылтӑнах, ылтӑнах, ылтӑнах. Кама паян чун савнине каламас, каламас, ай каламас. Ирхи шуҫӑм киличчен юратас, юратас, ай юратас. Стас Владимиров пире ҫав тери илемлӗ юрӑпа савӑнтарчӗ. Пӗличчен пӗлменни лайӑхрах, каличчен каламанни тен аванрах. Чӑнах та, ну, чӑн сӑмахӑн суйи ҫук, ҫакна калас килет. Хӑш-пӗр чухне, тен, курмӑш та пулмалла, тен, илтмӗш те пулмалла. Анчах та мӗнле пулсан та пирӗн пурнӑҫӗ ҫавнашкал пулин те, чӑнах та, ахальтен каламан пулин те, каличчен каламанни ылтӑнрах. Хӑш-пӗр чухне ҫынна сив сӑмах каласа кӳрентериччен ҫӑвара шыв сыпсан лайӑхрах пуль тесе шутлатӑп. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, Ирбан эрудитсем пирки калаҫатпӑр-ха. Эрудит вӑл, тепӗр тесен, вӑл кӗнекепе туслӑ ҫын. Чӑваш Республикинчи чи пуян вулавӑш кӑҫал 150 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Наци библиотекин фончӗ паян 2 миллион та 43 пин ытла экземпляр документпа танлашать. Кӗнекесемпе хаҫат-журналсемсӗр пуҫне альбомсем, патентсем, атлассемпе карттӑсем тата ытти хутсем упранаҫҫӗ хатӑссем. Чи пысӑк тата чи пӗчӗк кӗнеке кӗмӗл хуплашкаллӑ Евангели. Тата ыттине те наци вулавӑшӗнче паян курма пулать. Вӗсем пӗтӗмпех сайра тӗл пулакан кӗнекесен уйрӑмӗнче вырӑн тупнӑ. Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашар-ха. Вулакансене кирлӗ литературӑпа наци библиотекинче паян 15 уйрӑм тивӗҫтерет. Вӗсенчен пӗри сайра тӗл пулакан кӗнекесен пайӗ. Кунта пурӗ 17 пин документ. 1830-мӗш ҫулччен кӑларнӑ 85 кӗнеке палӑкӗ. Шӑпах ҫак тапхӑрта алӑпа ҫырнӑ кӗнекесене машинӑпа пичетлеме пуҫланӑ. Вӑл шутра чикӗ леш енче кун ҫути курнисем те. Авалхи 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче кӑларнӑ славян чӗлхипе ҫырнӑ сӑран хуплашкаллӑ апостол кунта упранакан чи пысӑк кӗнеке. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Улатӑр тӑрӑхӗнчи чиркӳ ҫыннин шутланнӑ. Вулавӑшра кӗмӗл хуплашкаллӑ Евангелисем те, вунӑ тенкӗллӗ вак укҫа пысӑкӑш кӗнекесем те упранаҫҫӗ. Чылайӑшне ятарлӑ картун курапкасенче вырнаҫтарнӑ. Ку ахальтен мар. Кӗнекесем кунашкал чылай ҫул упранаҫҫӗ. Сывлӑш температури пӳлӗмсенче ҫулталӑкӗпех пӗрешкел тытӑнса тӑрать. Вулавӑш ӗҫченӗсем те ку пуянлӑха перчеткепе ҫеҫ тытаҫҫӗ. Кивелнисене те ҫӗнетме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ятарлӑ оборудовани пулӑшнипе кашни страницӑна ҫуса, дезинфекцилесе, юсаса ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Тӗрлӗ меслетсемпе усӑ курса. Кунта арканса кайнӑ кӗнекесене пуҫтаратпӑр, ҫӗнӗрен ҫӗлетпӗр. Кайран ҫак кӗнекесене юсаса, ҫыпӑҫтарса, ҫӗлесе майлаштарнӑ хыҫҫӑн вӗсене е хӑйӗн тӑван хуплашкипе пӗрле ҫыпӑҫтарса, шала ҫыпӑҫтарса хуратпӑр, вырнаҫтарса, е хуплашкине ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Ак ҫак кӗнекене хуплашкине ҫӗнӗрен тунӑ. Тӗнчипе паллӑ ентешӗмӗр чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи кӗнекисем те сайра тӗл пулаканнисен шутӗнче. Вӗсене поэта халалланӑ пӳлӗмре пуҫтарнӑ. Кунта Геннадий Николаевичӑн ал ҫырӑвӗсем те, усӑ курнӑ япалисем те типтерлӗн упранаҫҫӗ. Айхи тӑрӑшнипе эпир Франци, Польша, Венгри, Швеци поэчӗсене чӑвашла вулатпӑр. Ку кӗнекесем те вулавӑш пурлӑхӗ. Ну, мӗнех, юлташӑмӑрсем, эпир вара тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Паян нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ эрнекун. Чӑнах та, эрнекуна эпир эрне тӑршшӗпе чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн малта пирӗн канмалли кунсем. Анчах та паянхи кун ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрса тӑнине пирӗн пӗлме те вӑхӑт ҫитрӗ. Кунран кун рубрика тархасшӑн ҫырса илсемӗр, туссем. Пӗтӗм тӗнчери эрудитсен кунӗ. Раҫҫейре тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне пуҫӗсене хунӑ дипломат-курьерсене асӑнмалли кун. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Хура ҫырмара актер Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Алексей Афанасьев ҫуралнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл патшалӑх тата общество хастарӗ. 1961-мӗш, 1964-мӗш ҫулсенче вӑл Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫленӗ, унтан патшалӑх тытӑмне куҫнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Шаптакра артист, режиссер, Чӑваш СССРӗн ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, РСФСР культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зоя Ердыкова кун ҫути курнӑ. Чӑн малтан вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫленӗ, 1956 ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Ҫамрӑксен театрӗнче вӗрентекен тата режиссер пулса вӑй хунӑ. Актерсем хатӗрленӗ тата тӗрлӗ пьеса лартнӑ. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчи вокал уйрӑмӗнче актер ӑсталӑхне, калаҫу культурине тата грим тума вӗрентнӗ. Ну, апла пулсассӑн кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене те эпир саламлатпӑр. Яланхи пекех ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей. Сывлӑхра хакли ним те ҫук. Сывлӑх пултӑр, туссем. Ҫапла, апла пулсассӑн сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр йышӑнса илсемӗр. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, чӗрене ыраттараҫ. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, туйӑма ташлаттараҫ. Куҫусем, куҫусем, кӗмӗл сывлӑм пӗрчисем. Куҫусем, куҫусем, кӗмӗл сывлӑм пӗрчисем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, тӗлӗкре те вӑратаҫ. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, юмахри пек туйӑнаҫ. Куҫусем, куҫусем, 60 турат ҫеҫкисем. Куҫусем, куҫусем, 60 турат ҫеҫкисем. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, хӗвел пек кӑвар тӑваҫ. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, чӑтайми вут-хӗм сапаҫ. Куҫусем, куҫусем, сар хӗвелӗн шевлисем. Куҫусем, куҫусем, сар хӗвелӗн шевлисем. Ҫунтараҫ, чӗрене ыраттараҫ. Ах, ҫунтараҫ, ҫунтараҫ, сан сана упраттараҫ. Куҫусем, куҫусем, асран тухмӗҫ куҫусем. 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 Сурӑхсем паян чӑнлӑхпа суяна йывӑррӑн уйӑраҫҫӗ. Ҫынсен хитре сӑмахӗсене итлесе пысӑк тӑкак курма пултарас хӑрушлӑх пур. Ытти енчен кун чиперех иртет. Вӑкӑрсем паян ӗҫтешсемпе пӗр чӗлхе ниепле те тупаймаҫҫӗ. Ҫакӑ сире ӗҫре чӑрмав кӳме пултарать. Енчен те паянхи кун пӗр-пӗр уяв пулать пулсан, мӗн тӑхӑнасси пирки маларах шутласа хурас пулать. Йӗкӗрешсем паян хӑйсен чун туйӑмне шанма пултараҫҫӗ. Уйрӑмах ҫакӑ ҫӗнӗ паллашусенче пулӑшу кӳме пултарать. Раксене паян камӑн та пулин ӑслӑ канашӗ кирлӗ пулӗ. Пӗччен раксен вара васкаса мӑшӑр шырама кирлӗ мар, сывлӑха ҫирӗплетме ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансем паян ӗҫри йывӑрлӑхсене пула ҫывӑх тӑванӑн ӑнӑҫӑвӗ пирки пӗлмесӗр юлма пултараҫҫӗ. Ача-пӑча концерчӗсенче пулса курма, ӗҫре корпоратив йӗркелеме ӑнӑҫлӑ кун. Хӗрсем, паян пӗр-пӗр тавлашура епле хытӑ кӑшкӑрас килсен те сасса ан хӑпартӑр, ҫак самантра вӗриленни сире малашне ура хума пултарать. Тарасасен паян аслӑ е кӗҫӗн тӑвансем мӗн каланине итлес пулать. Ҫӑмӑлттай юлташсем хыҫҫӑн вара кайма кирлӗ мар. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче хальхи ӗҫ вырӑнӗнче юлнин усси пуррипе ҫуккине пӗлетӗр. Скорпионсем паян пӗр-пӗр япалапа кӑсӑкланса каяҫҫӗ. Ҫакна сирӗн тӑвансем ӑнланмасан та пултараҫҫӗ. Япшар чӗлхеллӗ палламан ҫынсене ан шанӑр. Ухӑҫӑсем паян кирек епле ӗҫе те ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлаҫҫӗ. Эсир тӑрӑшни сая каймасть, пуҫлӑхпа урлӑ пулма тата инҫе ҫула тухма ӑнӑҫсӑр кун. Ту качакисен паянхи кун ӗҫлесе тата ҫемьери кӗҫӗн тӑвана пӑхса иртсе каять. Куллен ҫӳремелли транспортра ӑнӑҫсӑр ҫын кӑмӑла хуҫма пултарать. Прическӑна улӑштарма тӑхтаса тӑрӑр. Шыв тӑкансем паян ӑнланмалла мар пулӑма лекме пултараҫҫӗ. Хӑвӑр мӗн шутланине паянхи кун тӳррӗн калама кирлӗ мар. Пӗччен шыв тӑкансем вара паян хӑйсем валли савни тупма пултараҫҫӗ. Пулӑсен паян хӑйсен начар енӗсемпе кӗрешме пуҫламалла. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне сӑмаха шутламасӑр персе ярасран асӑрханмалла, инҫе ҫула тухма кирлӗ мар. Тепӗр хут ӑшӑ салам туссем, кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Паллаштарар-ха. Калаҫар-ха унпала. Пирӗн патра вара чӑваш халӑх поэчӗ, Красноармейски районӗн хисеплӗ гражданинӗ, сумлӑ, чӑнах та ҫав тери сумлӑ поэт, пирӗн хисеплӗ ҫын вӑл Юрий Семенович Сементер. Юрий Семенович, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун. Салам, салам. Пӑхап та эпӗ, ачасем, эпир пурте виҫсӗмӗр те красноармейски иккен. Чӑнах та, эсир пирӗн сумлӑ та хисеплӗ, маттур ентеш. Айтӑр-ха Красноармейски районӗнчи хисеплӗ ентешӗмӗрсене саламлар паян. Уйрӑмӑн саламлар мӗншӗн тесессӗн. Виҫҫӗн пӗр ҫӗре пухӑнса ларасси те пулӗ, те пулмӗ. Пултӑрччӗ-ха малашне те. Пултӑр. Красноармейскине уйрӑм салам калас килет. Тавтапуҫ. Пултаруллӑ ҫынсем вӗсем. Ҫапла, ҫаплах пултӑрччӗ те. Юрий Семенович, чи малтанах ирӗк парсамӑр сире илемлӗ ҫавра юбилей ячӗпе пӗтӗм телерадиокомпанинчен, Чӑваш наци телерадиокомпанинчен сире саламлама ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, телей те ӑнӑҫу, малалла та хӑвӑр пултарулӑхпа пире савӑнтарса тӑрӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑнах та, нумай пулмасть ҫак кунсенче эсир илемлӗ Ҫавра сакӑрвунӑ ҫулхи юбилея паллӑ турӑр. Тен, ыйтӑвӗ, тен, кӑнттамрах та, тен, кӑштах, тен, илемлех те мар пуль. Анчах та ман сирӗн пата ҫакнашкал ыйту. Юрий Семенович, хӑвӑра сакӑрвунӑ ҫулхи пек туятӑр-и? Хама 79 ҫулхи ҫын пек туятӑп. Тепӗр ҫултан сакӑрвунна ҫитсен лайӑхчӗ тесе шухӑшлатӑп вара ҫавна май. Питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнах та, ҫулӗсем иртсен те, анчах та чунра эпир яланах ҫамрӑк. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Чунра ҫамрӑк чухнехи вӑхӑтсем ача чухнехи те аса килеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтри ыр туйӑмсем, малашлӑх ӗмӗчӗсем куҫ умне тухаҫҫӗ. Ҫапах та малалла пӑхас килет. Ҫапла. Юрий Семенович, эпир баян эрудитсен кунне палӑртатпӑр-ха. Эрудит? Эрудит. Эпир сире хӑнана ахальтен чӗнмен. Мӗншӗн тесен сирӗн кун-ҫула пӑхсан эсир чӑнах та Анлӑ тавра курӑмлӑ, ӑслӑ, ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ ҫын. Сирӗн кун-ҫула пӑхсан эсир ҫар ретӗнче те икӗ хут пулнӑ. Кайран Чатукасси тӑрӑхӗнче клубра та ертӳҫӗ пулса ӗҫленӗ. Райком ӗҫӗнче те ӗҫленӗ. Чӑваш писателӗн союзӗнче те ӗҫленӗ. Чӑваш кӗнеке издательствинче те ӗҫленӗ. Шупашкар хулинче депутат та пулса ӗҫленӗ. Чӑнах та. Тата, Ваня, 31 ҫул Ялав журналӑн тӗп редакторӗ пулса вӑй хунӑ пирӗн хаклӑ сумлӑ ентешӗмӗр. Ну, чи малтанах, апла пулсан, калаҫӑва пуҫличчен пирӗн кӑларӑмӗ те Ир пулсан ятлӑ Юрий Семенович. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ куна эсир мӗнлерех пуҫлатӑр-ха? Ҫак кунсенче манӑн ҫӗнӗ куна пуҫлас енӗпеле уйрӑм кун йӗрки пулса тӑчӗ. Эпӗ ҫак кун ҫак вӑхӑтра юлашки уйӑхра, тен, малашне те малалла та пӗртак ӗҫе вӗҫленеймесессӗн, тӑватӑ сехетре тӑмалла ман, темле пулсассӑн та. Унтан зарядка тумалла. Пӗртак тӑхтав туса илнӗ хыҫҫӑн, ирхи апат ҫинӗ хыҫҫӑн каллех ҫав ӗҫе хам ҫырав сӗтелӗ хушшине кӗрсе ларса малалла ӗҫлемелле. Ҫавӑн пек кун йӗркипе пурӑнатӑп. Ну, чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Апла пулсан тата вара малалла, малалла пыратпӑр. Паллах, кирек мӗнле ҫыннӑн та, кирек мӗнле япалан та унӑн хӑйӗн историйӗ ҫырӑнса пырать. Ҫавӑнпа та малтанхи утӑмсене илес пулсан, аса илес пулсан, сире ҫамрӑк ачана, шкул ачине Георгий Ефимов поэт ҫак литературӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тума е малалла аталанма хавхалантарнӑ тесе калани тӗрӗсех-ши? Тӗрӗсех теме пулать, мӗншӗн тесессӗн Ҫӗрпӳре виҫӗ район ачисене, ҫамрӑксене ӗнтӗ, сӑвӑ ҫыракансен семинарне пуҫтарчӗҫ. Унта пынӑ Шупашкартан писательсем, поэтсем Георгий Ефимов «Ялав» ятлӑ журнал редакторӗ ун чухне, Хӗветӗр Уяр пынӑ, Петӗр Львов пынӑ, Давыдов Анатри пынӑ. Ҫав ушкӑнпала ӗнтӗ вӗсем ӗҫлерӗҫ пирӗнпеле ҫамрӑксемпе. Чурачӑк районӗ пулчӗ унта, Красноармейски районӗ пулчӗ унта, Ҫӗрпӳ районӗн ҫамрӑк ачисем сӑвӑ ҫыракансем. Мӗн вӑл сӑвӑ? Мӗнле сӑвӑ ҫырас ӗҫе лайӑхлатмалла? Мӗнле вӗренмелле? Ҫав тавара курӑм тенине мӗнле сӑвӑ тавара курӑмне мӗнле аталантармалла? Ҫавӑн ҫинчен пире вӗсем каласа ӑнлантарчӗҫ. Вара эп ҫавӑнта хамӑн Чӑрӑш ятлӑ малтанхи сӑвӑсенчен пӗрине тӑратнӑччӗ те, ҫавна вара Георгий Андреевич Ефимов каларӗ, ун чухнехи пирӗн ялав редакторӗ. Ку сӑвва, Чӑрӑш ятлӑ сӑвва, Юрий Семеновӑнне, терӗ, ялавра пичетлесе кӑлараппӑр тесе халех халех каласа хӑварап кунта терӗ. Тепӗр пӗр-ик уйӑхран вара ҫав сӑвӑ пичетленсе тухрӗ те. Эпӗ ҫунатлансах карӑм, вӗҫетӗп сывлӑшра. Чӗкеҫ пек вӗҫетӗп, кӑйкӑр пек вӗҫетӗп, сывлӑшра ҫӳретӗп сенкер тӳпере. Вот ҫавӑн пек пуҫланса кайрӗ те ӗнтӗ вӑл поэзи тӗнчине кӗрсе каясси. Ҫапла. Эсир пӗтӗм хӑвӑр пурнӑҫа литературӑна халалланӑ. Ҫавӑн пек Анчах та сирӗн пурнӑҫ историне тишкерес пулсан, эсир ҫар ҫынни те пулма пултарнӑ. Анчах та сире литература ытларах хӑй патне тен туртнӑ, тен ҫавӑрса кӗрсе кайнӑ вӑл сире? Те туртрӗ, те ҫавӑрса кӗрсе кайрӗ, те вӗҫтерсе чӗнсе илчӗ хӑй патне. Поэзи ҫӗнтерчӗ ҫав туртӑмсем хушшинче. Поэзи. Ҫара малтан Хӗвелтухӑҫ Германие кармӑр та ӗнтӗ. Красноармейски ачисем те пурччӗ унта, сӑмахран, Пшонкӑри Павлов Геронтий, Карайри Алексеев Вася, Егоров Николай Ванюшкасси ялӗнчен тата ытти ялсенчен хамӑр ентешсем те пурччӗ кармӑр вара. Хӗвелтухӑҫ Германие. Ҫавӑнта шут туйӑнатчӗ мана. Каҫхине постра тӑратӑп та ӗнтӗ. Нимӗҫсем ҫывӑраҫҫӗ, совет салтакӗсем те ҫывӑраҫҫӗ. Эпӗ вара тӗнче тӑнӑҫлӑхне ҫавӑнта мана сыхласа тӑнӑн туйӑнать. Тӗнче хуҫи пек туятӑп хама. Ман ҫумра автомат, ҫӳлте уйӑх пӑхать, эпӗ вара тавраналла Тинкеретӗр. Сыхласа ҫӳретӗп хамӑн пост ӑҫта ҫитмелле ман. Пӗр вӗҫне ҫитеп, тепӗр вӗҫне ҫитеп. Вӗсем ҫав икӗ пӑнчӑ хушшипеле ҫӳретӗп те ҫӳретӗп. Икӗ сехет хушши. Ҫавӑнта вара сӑвӑ ҫырмалли шухӑшсем тупӑнаҫҫӗ, туйӑмсем ман паталла шуса пыраҫҫӗ. Кӑна поэт чӗлхипе мӗнле ҫавӑрса каламалла-ши? Хамӑн туйӑма, хамӑн шухӑша мӗнле пӗтӗмлетмелле-ши? Тата мӗнле эрешлемелле-ши ҫак сӑмахсене? Мӗнле тумлантармалла-ши пуҫне тесе шухӑшласа ҫӳреттӗмччӗ. Ҫав туйӑм вара ман паянхи кунчченех тӑсӑлса пырать. Мӗнле чӑваш сӑмахӗн мелӗсемпе усӑ курса хамӑн туйӑма, хамӑн шухӑша ҫынсене килӗшмелле, ҫынсене шухӑша каймалла, ҫавӑрса каламалла. Ҫав пулнӑ ӗнтӗ ҫамрӑк поэтӑн тӗп тӗллевӗ вӑл вӑхӑтра. Ҫапла, Юрий Семенович, эсир паянхи кун та литературӑри ӑсталӑха вӗҫӗмсӗр тесе палӑртатӑр. Вӗҫӗмсӗр. Мӗншӗн тесессӗн темле шая ҫити хӑпарсассӑн та умра малашлӑх, Юрий Петров сӑвӑҫ калашле умра инҫет, умра инҫет тет. Ҫав инҫетлӗх вӑл пач та унта пырса тухрӑм тесе, вӗҫне ҫитрӗм тесе калама май ҫуккӑ. Ӑсталӑхӑн вӗҫӗ-хӗрри ҫуккӑ. Малаллах ҫӗнеҫҫӗ, малаллах аталантараҫҫӗ. Вӗҫне ҫитмелле ан пултӑрччӗ те, вӗҫне ҫитсен шайӗ чакма пултарать. Ҫын чарӑнса ларать, вӗҫне ҫитсе тӑчӗ пулсан, тухрӑм вӗҫне. Ӑҫта ӳсмелле? Урӑх шухӑшламастӑп, урӑх нимте тумастӑп, ҫитрӗм, ҫырлахрӑм тесе. Апла пулмалла мар. Малаллах пӑхмалла, малаллах утмалла. Чӑнах та. Но, Юрий Семенович, паллах, тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла. Ҫак литература вӗҫӗмсӗрри вӑл тата ҫавӑн пекех тӗрлӗ ҫынсемпе курса калаҫни, пӗр-пӗр темӑна е унта пӗр-пӗр тема кӑна мар, тӗрлӗ темӑна сӳтсе явса хӑвӑн тавракурӑмна аталантарни. Палӑртса хӑвармалла, эсир ҫак хӑвӑр пурнӑҫра тӗрлӗ регионсенче, тӗрлӗ ҫӗршывсене ҫитсе килнине, тӗрлӗ ҫынсемпе курса калаҫнине, тата ҫавӑн пекех пирӗн хамӑрӑн, пирӗн чӑваш литературине илес пулсассӑн та пирӗн сӑмах ӑстисем вӗсем нумай, вӗсемпе те эсир курса, сирӗн вӗсемпе курса калаҫма тӳр килнӗ, вӗсемпе те эсир чылай темӑна сӳтсе явнӑ. Питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн журнал редакторӗнче ӗҫлетӗн пулсассӑн кашни кунах сан пата авторсем ӗнтӗ. Авторӗсем камсем вӗсем? Чӑваш ҫыравҫисем. Чӑваш ҫыравҫисем. Ак Леонид Агаков пырса карӗ сан пата, ак сан пата пырса карӗ Аркадий Ӗҫхӗл. Аркадий Ӗҫхӗл тенӗрен е Ухсай Яковлев пырса карӗ. Халь-каллех Ӗҫхӗл патне таврӑнас килет хаман. Аркадий Ӗҫхӗл вара пырать те вӑл ун яланах шӳтлесе калаҫмалла. Редакторпа та унта ытти сотрудниксем пӗлетӗ. Шӳте ӑнланма пӗлмелле? Шӳте ӑнланма пӗлмелле, йышӑнма пӗлмелле. Ҫавӑнтах вара пӗррехинче сӑвӑ ҫырса хучӗ Аркадий Александрович Ӗҫхӗл. Сӑвӑ ҫырать Сементер. Айӗнче ҫемҫе минтер. Ытах сӑвви тухмасан кутрантап та сирпӗнтер. Мӗнле, ни кӳренме ҫук унӑн ҫине, нимле, ним те калаймастӑн. Ҫав тери ӑҫта пынӑ, ҫавӑнта вӑл ҫавӑн пек юлташла тӑрӑхланӑ пек туса, ӑшӑ сӑмахсем каласа ҫынна хавхалантарма пӗлекен поэтчӗ Аркадий Александрович Ӗҫхӗл. Ҫавсем чӑваш писательсем вӑл вӑхӑтрисем ӗнтӗ. Ухсай та, Валентина Эльби те, Давыдов Анатри те, Хветӗр Уяр та, Илпек Микулайӗ те, пурте вӗсем ҫавсем манӑн ҫывӑх юлташсем шутланнӑ. Мӗншӗн тесессӗн пӗр енчен журнал редакторӗ те, пӗр енчен парти организацийӗн секретарӗ пулнӑ эпӗле. Вӗсемпеле ман кашни кун тӗл пулса юлташла мӗнле пурӑнасси, мӗнле ӗҫлесси, хамӑр литература ӗҫне мӗнле малалла сулӑнтарасси енӗпеле калаҫусем пулса пынӑ. Вӗҫӗмсӗр! Пурин умӗнче те вӗсем умӗнче пуҫ таятӑп, вӗсен ячӗсем яланах ҫутӑ пулччӑр пирӗн чӑваш халӑхӗн чунӗнче, чӗринче. Ячӗсем яланах пирӗнпе пулччӑр. Акӑ эсир унччен ӗнтӗ, Юрий Семенович, палӑртрӑр. Ялав журналӑн тӗп редакторӗнче эсир 31 ҫул вӑй хунӑ. Ҫапла. Чӑнах та, унччен каларӑр, тӗрлӗ ҫыравҫӑпа, тӗрлӗ поэтпа тӗл пулса калаҫма тӳр килнӗ, вӗсемпе ӗҫлемелле пулнӑ, тӗрӗсрех каласассӑн. Мӗншӗн тесессӗн Ялав журнал вӑл публицистикӑлла илемлӗ литература журналӗ вӑл. Ҫавӑнпа та, паллах, сирӗн кунта ҫак калавсене е произведенисене редакцилемелле, редакцилеме тивнӗ. Паллах, ҫакӑнта ҫыравҫӑ мӗн калас тенине сирӗн хӑвӑрӑн тишкермелле пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах сирӗн хӑвӑрӑн сӑвӑсем ҫырса кӗнеке те кӑлармалла пулнӑ ҫав вӑхӑтрах. Пӗтӗмпех тӗрӗс. Анчах та вӗт-ха писательсемпе те вӗт-ха пӗр чӗлхе тупма пӗлмеллех вӗт-ха. Пӗлмеллех, пӗлмеллех. Кашни хӑй Енчен те тупаймарӑн пулсассӑн вара эсӗ ҫав вырӑнта лармастӑн. Паллах. Сан ӗҫ вырӑнне улӑштарас пулать, урӑх ҫӗрте шырас пулать вырӑн. Енчен те авторпала юнашар ларса ҫапла ӗҫлесе тепӗр чухне ӗнтӗ пӗртак шайне пысӑклатма тивет, мӗн те пулин унта улӑштарма тивет. Пӗр-пӗр сӑмаха ылмаштармалла ҫапла. Пӗр автор пӗррехинче илсе пынӑччӗ, роман ҫырнӑ та вӑл. Ҫырать-ҫырать те ҫавӑн тӗп геройӗн ячӗ иккӗмӗш ҫурринче вӑл вара урӑх ҫын пулса кайнӑ. Эс те хисеплӗ авторӑмӑр вӗҫне ҫиех вуламан пулмалла ху ҫырса хатӗрленӗ кунта илсе килнӗ япалана тесе. Ҫавӑн пекки те пулать вӗт халӗ пурнӑҫра. Тӗрлӗрен пулать пурнӑҫра. Пуринпе те ӗҫлесе, паллах ӗнтӗ, вуласа тухса редколлеги ларавӗнче ҫирӗплетсе ҫав япаласене ҫапла журналта пичетлесе пынӑ. Чӑн та. Журналӑн тиражӗ вӑл вӑхӑтра 58 000 пулнӑ. Малтанхи тапхӑрсенче 58 000 ҫын ҫырӑнса илнӗ пирӗн Ялав журнала. Юрий Семенович, тата ман тепӗр ыйту. Эсир сӑвӑсем ҫырнӑ пуҫсӑр тата куҫару ӗҫӗпе те сахал мар ӗҫленӗ. Ак сӑмах май вырӑссен авалхи поэмине эсир акӑ Слава полку Игорев куҫарнӑ. Тата Александр Сергеевич Пушкинӑн, Лермонтовӑн, тата Есенинӑн сӑввисене эсир сахал мар куҫарнӑ. Ҫаксене куҫарма йывӑр е ҫӑмӑл-ши? Куҫарнӑ. Е хӑвӑра ҫырма ҫӑмӑлтарах? та куҫарнӑ, Твардовские те куҫарнӑ, хальхи ытти поэтсене те куҫарнӑ. Пушкӑрт халӑхӗн эпосне те эсир куҫарнӑ? Куҫарнӑ. Куҫарнӑ. Куҫару ӗҫӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ ӗҫ. Кашни ӗҫех хӑйне евӗрлӗ. Куҫару ӗҫӗ те хӑйне евӗрлӗ. Куҫару ӗҫӗ ӗнтӗ ҫав япалана чӑваш хулине парса, чӑваш чӗлхи илемлӗхӗпе, чӑваш эрешлӗхӗпе ҫав япалана ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнтартса халӑх умне кӑлармалла та. Ан тив чӑваш ҫынни ҫав япалана ҫав хушӑрах, сӑмахран, пушкӑрт произведенийӗ пулсассӑн, пушкӑртла ҫырнӑ произведени, пушкӑрт пурнӑҫӗ те, пушкӑрт чунӗ те ҫав хайлавра лартӑр. Ҫав хушӑрах чӑвашлӑх сӗмӗ те унта пулмалла. Чӑваш ҫынни ҫак япала ҫине мӗнле пӑхнӑ пулӗччӗ, чӑваш чунӗ витӗр вӑл мӗнле туйӑм ҫак тухӗччӗ тесе шутлать куҫаракан ҫын. Ҫав япалана вот Слава полку Игорев ӗнтӗ, Игорь полкӗ ҫинчен хунӑ юрӑ пичетлерӗмӗр те куҫарса ӑна чӑвашла. Паллах, вӑл ҫав тери кӑткӑс хайлав, кӑткӑс произведени. Унта Ҫав хушӑрах шутласа кӗрсе кайсассӑн Слава полку Игореве. Авторӗ кам пулни те паллӑ мар. Никам та хальти ку тарана ҫитсе те. 3000 ҫын филологи наукисен докторӗ ятне илнӗ ҫав хайлава тӗпчесе. Ҫаплах вӗҫне хӗрне тухса пӗтме ҫуккӑ, кам ҫырнине пӗлме ҫуккӑ. Ҫав хушӑрах эп ҫавна куҫарнӑ вӑхӑтра ҫав паллӑ пулчӗ. Унӑн оригиналӗнче чӑн малтан ҫырнӑ ӗнтӗ вырӑсла тухнӑ вариантӗнче ҫавӑнта ытти чӗлхесенче ҫук сӑмахсем, чӑваш сӑмахӗсем ҫиччӗ. Чӑваш сӑмахӗсем ҫиччӗ ҫавӑнта кӗрсе ларнӑ. Апла пулсан мӗн ҫинчен калать ку? Чӑваш чӗлхи. Питӗ авалхи чӗлхе, славян чӗлхисемпе пӗр вӑхӑтра пуҫланса кайнӑскер тата славян чӗлхине аталанма пулӑшнӑ. Хӑй сулӑмне панӑскер, пулӑшнӑскер, ҫичӗ сӑмах. Ытти чӗлхесенче вӗсем ҫук, чӑваш чӗлхинче анчах. Ҫавна Карл Менгес ятлӑ тӗнчипе паллӑ ученӑй, лингвист тӗпчесе пӗлнӗ. Вӑл хӑйӗн кӗнекинче ҫырса кӑтартнӑ ҫак сӑмах чӑваш чӗлхинче анчах упранать тесе. Ҫавӑ мана питӗ хавхалантарчӗ куҫарнӑ чухне. Халь те хавхалантарса пырать, ҫунатлантарать, ӗҫлес килет. Тата кунта тепӗр ыйту. Чӗлхене хисеплес килет ытларах. Тӗрӗс, тӗрӗс. Куҫарма ҫӑмӑлтарах е хӑвӑра хайлама ҫӑмӑлтарах? Хӑвӑр сӑвӑсене. Куҫарма, паллах, ӗнтӗ ытлашши аякка кайма юрамасть оригиналтан. Ҫав виҫене тытса пырас пулать. Енчен те юрӑ сӑвви пулсассӑн ҫав сӑвӑ чӑвашла куҫарнӑ варианчӗ те ҫав кӗввипе юрланмалла-ха та вӑл. Сӑмахран, мана хушрӗҫ куҫармашкӑн Ҫӗнтерӳ кунӗ, День Победы куҫарма хушрӗҫ. Унӑн авторӗ ӗнтӗ Владимир Харитонов ятлӑ вырӑс поэчӗ. Питӗ опытлӑ поэт. Унӑн сӑввисемпеле Туликов, Новиков, Анатолий Новиков тата ытти чаплӑ композиторсем питӗ нумай юрӑсем ҫырнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ӗнтӗ хам юрласа ларап чӑвашла ӗнтӗ кӗвви, вырӑсла кӗвви пур, чӑвашла, чӑвашла кӗвви ҫавах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та унӑн кашни сӑмахӗ, кашни ҫаврӑмӗ чӑвашла кӗвӗпеле вӑл ларса пымалла. Юрланмалла лайӑх. Ксюша, ҫакӑнта сан философилле ыйту пурччӗ, яланхи пекех. Ҫав ыйту вырӑнлӑ пулчӗ тесе Юрӗ, Ваньӑна эпир кӑшт каярах сӑмах, чӑнах та эпир ҫак День Победы ҫӗнтерӳ юрри пирки шӑпах эпӗ ыйтасшӑнччӗ те, мӗншӗн тесессӗн, чӑнах та чылай произведенине, чылай юрра сире чӑвашла куҫарма ыйтаҫҫӗ. Ку вӑл ахальтен мар, Юрий Семенович, мӗншӗн тесессӗн сире шанаҫҫӗ, эсир чӑннипех те пултарнине пурте пӗлеҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ сирӗн пултарулӑх пирки калаҫас пулсан, тата ҫавӑн пекех Уҫланкӑри палан юрра кам пӗлмест-ши? Ӗмӗрлӗх юрӑ. Тата ҫак вӑл чӑваш халӑх юрри пулса тӑчӗ тесе каласан та йӑнӑш пулмасть пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ӑна хӑш-пӗр чухне авторсене те пӗлмеҫҫӗ, анчах та ҫак юрра ҫак уҫланкӑри палан тесе тӑсса ярсан пурте ҫак юрра малалла юрласа кӗрсе каяҫҫӗ. Вара халь уҫланкӑри палан мӗнле ҫуралнӑ пирки кӑштах чарӑнса тӑрӑпӑр-и? Шӑпах ҫакна ыйтасшӑнччӗ. Мӗнлерех ҫуралнӑ-ха ҫак юрӑ сирӗн? Тавтапуҫ сире. Ку шухӑша эп ӗнтӗ пӗрре анчах мар калатӑп. Тӗрлӗ студире каланӑ вӑл шухӑша, халӑх умӗнче те каланӑ. Чӑнах та. Анчах та ку вӑл вилӗмсӗр юрӑ. Ӗмӗрлӗх. Пӗррехинче мана чӗнчӗҫ вӗрентӳ институтне пуҫтарнӑ ӗнтӗ уйӑхлӑх курса юрлама вӗрентекен учительсене. Ҫавсемпе тӗл пулма мана чӗнчӗҫ унта. Карӑм та Услангири палан ҫинчен калаҫма пуҫларӗҫ тӳрех ҫав учительсем. Услангири палан, тет Патӑрьел районӗнчен килнӗ пӗр учительница, вӑл халӑх юрри пулса тӑчӗ. А эп ӑна калап, а эсир мӗнпе ҫирӗплетсе пама пултаратӑр вӑл чӑнах та халӑх юрри пурри пулса тӑнине теп. А вот тет пурнӑҫри тӗслӗхе илсе кӑтартатӑп эп, тет ҫав учительница калать. Пирӗн, тет, колхозра, тет, эп пурӑнакан ялта, тет, Миша ятлӑ лайӑх тракторист пур, тет. Вӑйлӑ ӗҫлет. Анчах та пӗртак сыпкалас йӑли пур ҫавӑн, тет. Вара, тет, пӗрре, тет, ҫумӑр вӑйлӑ ҫурӗ, тет, трактористсем уя тухаймарӗҫ, тет. Ҫав Миша, тет, пирӗн ял ҫынни, тет, эрех ӗҫнӗ шельма ачи, тет. Выртать, шыв ҫумӑр ҫурӗ те шыв кӳленчӗкнех кӗрсе ӳкнӗ. Ҫав ача, тет. Ах, юрласа выртать. Ан ман савни, ан ман, хай хӗп-хӗрлех палан. Ҫавна юрласа выртать тет. Ҫак тӗслӗх ман шутпа вӑл сирӗн эсир ҫырнӑ юрӑ Филипп Лукинпа пӗрле ҫырнӑ юрӑ тет. Халӑх юрри пулса тӑнине пӗлтерекен, пӗлтерекен факт тет мана ҫав учительница. Камӑн тӑвас ман нимӗнле хирӗҫлесе калайман. Чӑнах та питӗ кулӑшла. Ну вот, апла пулсан пурнӑҫра та ҫак шӳт тени вӑл ӗнтӗ ахальтен ҫуралмасть пуль ӗнтӗ. Ҫав, ҫав кулӑш туйӑмне, шӳт туйӑмне пирӗн ҫухатас марччӗ тесе Ҫапла. шутлас пулать яланах. Ага, ну, Юрий чӑнах та уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ак унччен Ваня палӑртрӗ ӗнтӗ, яланхиллех ҫак планти кӑларӑм ӗҫӗнче эпир хамӑр хӑнасене философиллӗ ен вӑл хӑйне евӗрлӗ ыйту тесе каласан та калар пуль ӑна. Мӗншӗн тесессӗн Енчен те вот паянхи Юрий Семенович Сементер ултӑ-ҫичӗ ҫулхи е пилӗк ҫулхи Юрккана мӗн каланӑ пулӗччӗ-ши? Юрккана. Те каламалла ӑна, те ним те каламалла мар ӑна. Мӗншӗн тесессӗн хӑйне те никам та ним те калакан пулман. Ялти ӗнтӗ хут пӗлмен ҫынсен ачи пулнӑ вӑл. Шкула кайсассӑн ӗнтӗ ҫарран кайнӑ шкула, кайран ҫӑпата сыркаланӑ. Ҫав пурнӑҫ хӑй те ҫав Юркка текен ачана хӑех пулӑшса пычӗ пулмалла, кӑштах пуҫӗнче шухӑшӗ пулчӗ пулмалла тесе аса илкелетӗп вара эпӗ ҫав вӑхӑтсене. Улттӑри, ҫиччӗри ҫимелли ним те ҫуккӑ, тӑхӑнмалли ним те ҫуккӑ, вӑрҫӑ пырать, вӑрҫӑ ачисем эпӗр. Ҫапах та ҫыннӑн шухӑш пултӑр пуҫӗнче, шухӑшлӑ ҫынна ҫӳлте аттемӗр те пулӑшать тесе каласшӑн. Питӗ кӑмӑллӑ. Но хамӑр кӑларӑма вӗҫлесе пынӑ май, Юрий Семенович, эсир ҫапла пӗрре пӗр интервьюра ҫапла каларӑр. Петр Петрович Хусанкайпа тӗл пулсан, вӑл сирӗнтен ыйтнӑ, эсир хӑш енчи каччӑ пулатӑр-ха тесе. Ҫапла. Вӑл вара сире, эсир ҫапла Шетмӗ енчен пулатӑр тесе каланӑ. Вӑл сире ҫапла пиллесе хӑварнӑ. Шетмӗ шывне юхма типме, типме, типме ан пар. Чӑнах та. Апла пулсассӑн эпир сире те ҫакнах сунатпӑр. Малалла та сирӗн пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ малалла тапса тӑтӑр, талпӑнса тӑтӑр. Ҫӗнӗ хайлавсем, калавсем, сӑвӑсем пире малалла та савӑнтарччӑр. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр, вӑй-хал пултӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла пуҫ сире. Сире питӗ пысӑк тав пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та сирӗн халӗ ҫав тери яваплӑ ӗҫе тытӑннӑ эсир. Ҫавӑнпа та анчах та пурпӗрех эсир хирӗҫлемерӗр пирӗн пата килме вӑхӑт тупрӑр. Тавтапуҫ сире тепӗр хутчен. Килес терӗм ӗнтӗ, ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире. Сире пысӑк тав. Пирӗн патра хӑнара паян чӑваш халӑх поэчӗ, Красноармейски районӗн хисеплӗ гражданинӗ Нестер Янгас, Ҫеҫпӗл Мишши тата Фатых Карим ячӗллӗ премисен лауреачӗ, маттур чӑваш арӗ, пултаруллӑ чӑваш арӗ Юрий Семенович Сементер пулчӗ. Пирӗн сумлӑ ентеш, чӑнах та, Юрий Семенович Сементер. Апла пулсассӑн эпир паянлӑха сирмелле сывпуллашатпӑр. Пурне те канмалли кунсене савӑк та тулли кӑмӑлпа ирттерме сунатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлар.